Plus j'avance en âge, plus je vois bien que je suis de l'ancien monde. Celui des longues saisons en contrepoint de cascades d'envoûtement, en grésillement de pulsations effervescentes et d'orages tintamarres de chimères charbonneuses et de farouches fardoches en farandole dans l'ombre des jours de sommeil aux vastes béances de continents, aux éveils candides et aux mystérieux sortilèges surgissant des souffles feuillus de nos souveraines broussailles en connaissance ancestrale. Eh oui, l'ancien monde, vous dis-je, celui de nos théâtres occultes, aux horizons bleus de mer, en porte-à-faux sur les confins de la terre, là où reposent tous nos sublimes imaginaires en gestation pêle-mêle de rafales farfadets. Et je revois dès lors tous nos masques de feu aux patines lustrées et cramoisies, et toutes nos frégates carabosses en rade au point du jour, toute lestée d'étranges cargaisons de coquelicots gonflés de rêves par devers, nos futures vieilles déchéances, toutes barbouillées d'oriflammes moirées, faisant un magistral pied de nez à toutes les sournoises malédictions gravitationnelles de ce monde et à tous les vils méfaits des pathétiques damnés de la terre. Et moi, oui, moi, tel un roc cornu, avec mon regard corrosif de tempête furibarde, et mes ardents silences de colère vipérine par devers tous ces fantômes blafards qui hantent les si sinistres sentiers de pluie, au persiflage tellement grotesque. J'avance encore et toujours vers mes lignes d'horizon qui vont, chavirant dans mes blessures éclatées, exactement là où le côté obscur des vastes empires tout infatués d'eux-mêmes vont se rompre sur les immuables parois de l'avenir scélérat. Et dans un méli-mélo de débordements fulgurants, je vois, en tant que scribe oraculaire, oui, je vois tous les tyrans languissant par devers leurs reines captives, dans des mausolées aux sépulcrales splendeurs, affairés qu'ils sont à méditer ne serait-ce que l'infime possibilité de l'effondrement de leur utopie de conquête face à la déferlante des hordes sauvages, pressentant le crissement convulsif de l'inéluctable fiasco en trafalguerie funeste. Et pendant ce temps, suite à un fabuleux volte-face de gambades en vrille torsadée, il me fut loisible d'engranger toutes mes moissons de mer aux écumes d'or jaillissant de mes crépuscules si riches en heures soyeuses. Et n'écoutant que mon intrépidité légendaire, j'en profite pour convoquer illico ma déesse magicienne. Et je la retrouve là, dans cet immense champ de capucines, jouxtant une prodigieuse forêt de feuillus mouillés et ponctuée par l'éclat jaune mat de milliers de mélèzes, tout rabougris, et d'innombrables fougères, toutes maigrelettes et aux crosses toutes flétries. Et elle me parle de défilés spéculatifs où d'étranges iris très bleus se joignent à des cortèges de nénuphars mystiques, tous en quête de leur rarissime primevère, aux somptueuses éclaboussures d'escarbilles falbalas, et qui ne croient qu'en haute mer de la tranquillité. Et puis cette ultime révélation, sourdrant de son regard imperturbable. À l'époque, je ne savais pas encore, mais là, j'ai su que dorénavant, je saurai le fil secret des aiguilles de neige qui vont, tissant des dentelles d'argent, sous des arches noires aux froidures occultes d'impavides chacals très austères. Que Dieu, toujours, m'accompagne.